Раштавӑн 3-мӗшӗ Пӗтӗм тӗнчери инвалидсен кунӗ. Вӑл халӑха вӑй-хал, сывлӑх тӗлӗшӗнчен хавшаккисен ҫивӗч ыйтӑвӗсене татса парас енӗпе сусӑрсем тӗлӗшпе тимлӗрех пулмаллине тепӗр хут аса илтерме тивӗҫ. Сусӑрсене хӑйсен йывӑрлӑхӗсемпе пӗччен хӑвармалла мар. Ҫак ҫивӗч ыйтусене пӗрлехи вӑйпа кӑна татса пама пулать, тесе шутлаҫҫӗ Афган вӑрҫипе ҫар суранӗсен инваличӗсен Раҫҫейри организацийӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗнче. Мирлӗ пурнӑҫра ҫар хирӗҫӗвӗсене хутшӑнса сусӑрланнӑ ҫынсен пирӗн республикӑри пӗрлӗхне туса хунӑранпа 12 ҫул ҫитрӗ. Паян вӑл 100 000 ытла йыша пӗрлештерет. Ҫав ятпа Афганистанпа Ҫурҫӗр Кавказри тата ытти ҫӗрти хаяр тӑшманпа кӗрешсе аманса сусӑрланнӑ чӑваш салтакӗсем Шупашкара пухӑнчӗҫ. Вӑрҫӑ инваличӗсене ҫӑмӑлах мар пурнӑҫа хӑнӑхтарас, сыввисен хушшинче хӑтлӑ туйма майсем туса парас тӗлӗшпе Геннадий Матвеев ертсе пыракан организаци нумай ӗҫ туса ирттерет. Сцена ҫине тухакансенчен кашниех ӗнерхи салтаксене ҫӗршыв умӗнчи таса тивӗҫӗсене чыслӑн пурнӑҫланӑшӑн ӑш-пиллӗ тав сӑмахӗсем калама тӑрӑшрӗ. Афган вӑрҫипе ҫар суранӗсен инваличӗсен Раҫҫейри организацийӗн ертӳҫи Андрей Чепурной Чӑваш Республикине ертсе пыракансене вӗсен терт-нушине ӑнланса пулӑшса пынӑшӑн уйрӑмӑн тав турӗ. Вӑрҫӑ инваличӗсен организацийӗн хастарӗсене вара асӑнмалӑх парнесемпе чысларӗҫ. Вӑл, паллах, чи пӗлтерӗшли мар, чи кирли – тимлӗх. Игорь Поручиков, Республика.